Amin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, bunyal islamu ala khamsin. Asyhadu an la Bunyal islamu ala khamsin, syahadata an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, aqimis salah wa ita'iz zakah wa saum ramadan wa hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah salat subuh Masjid Al-Huda yang dimuliakan oleh Allah dan yang saya hormati, pertama-tama kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan dan rahmatnya, sehingga kita masih dapat menjalankan segala aktivitas kita sebagai hamba Allah, sebagai muslim. Salawat serta salam semoga selalu tercurah pada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aku diminta oleh wanita nuku profesor boleh dituku. Jadi aku disikap bukan sebagai guru, tapi memandu, mengingat-ingat, atau juga mungkin dalam penyampaian kadile terus terang baik, aku kan bukanlah ahli ya, apalagi duluan aku bukanlah sebagai ahli, tapi karena darurat ustaz ada datang, tapi dipinta oleh jadi sebenarnya tugas itu untuk menggantikannya, bukan berarti aku uang nang paham. Jadi daripada kosong, marilah kita saling ingat mengingat. Wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Kata dalam Al-Quran itu. Jadi daripada kita balik mungkin tidur lagi besok. Balik dan surau subuh itu balik tidur lagi. Daripada kita tidur sekali seminggu kita tahan pula ya. Jadi apa bakal isi ceramah aku juga bingung apa bakal lagi kecil. Sebenarnya ngantuk walau pacak kali. Kita kalau tuwe kali lah pacak kali nang ceramah aja kita tahu boleh sapi nang ceramah itu bakal kecil kita tahu. Kata orang tua kita tak ada dapur diukur bang, yalah kan. Jadi aku baca ke hadis tadi, bunyal Islam itu lemi kata Nabi kita, ditetapkan Islam itu dari lemi berkaru. Yang pertama syahadat Allah ilaha illallah. Syahadat itu kita lah tahu itu, sejak lahir kita lah tahu syahadatnya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Itu pintu gerbangnya masuk Islam itu syahadat. Kedengarannya, ngucapnya syahadat itu kurang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Jadi kalau ngucapnya murah, tapi maknanya dalam jauh. Pintu gerbang masuk Islam, syahadat
Yang keduanya katanya iqamis shalah, dirikan salat. Jadi Islam itu leme. Yang ketiga zakat, membayar zakat. Yang keempat haji. Yang ketiga saum, puasa di bulan Ramadan. Yang keempat haji. Yang kelima zakat. Itu sebenarnya urutannya itu. Jadi kita cerita je mulai syahadat. Syahadat itu ada syaratnya, ada rukunnya. Kasih itu mai sekali dengan itu. Ada rukun syahadat, ada syarat syahadat. Ada syarat syahadat dan ada rukun syahadat. Syarat syahadat itu yang pertama melapaskannya, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Itu dilapas, disebut bahasanya, itu namanya syahadat. Syaratnya yang kedua, syarat syahadat itu memelihara baris, memelihara kalimat, memelihara tasdid. Nah itu. Jadi suku juga banyak yang baca syahadat tapi col kene syahadat. Asyhadu katanya, asyhadu salah, asyhadu. Banyak yang kene syahadat. Syahadat itu tepatnya di dalam tahiyat. Tahiyat kita itu di dalam sembahyang, dalam sehari semalam itu 17 kali. Sesuai dengan Nabi dulu naik ke langit 17 kali naik ke langit itu. 17 kali. 9 kali syahadat dalam sehari semalam itu. Kita hitung, subuh sekali, zuhur 2 kali, 3, asar 2, leme, maghrib 2, 7, isya 2, 9 kali Nabi kita naik. Madhab Tuhan, kata Tuhan, disuruh Tuhan itu, Nabi itu sembahyangnya 50 rakaat Isra Mi'raj itu. Turun lagi bertemu dengan Nabi Musa, jujur ada Nabi dengan ku itu. Dia sanggup umat kata Muhammad katanya. Naik lagi, naik lagi. Naik sekali. 9 kali naik. Makanya kita syahadat, baca tahiyat dalam sehari semalam itu wajib itu 9 kali. 9 kali Nabi itu naik itu. At-tahiyatul terus 9 kali. Akhirnya tinggal lagi leme waktu sore semalam. Itu syarat sejarahnya tahiyat, syaratnya syahadat. Jadi syahadat itu jangan dianggap enteng. Kecul syahadatnya, kecul pintu kita masuk. Kecul masuk, salah masuk Islam itu syahadat itu pintu. Kalau dia kena baca syahadat itu salah masuk, kita salah masuk pintu. Tapan macinya itu di dalam tahiyat. Baca benar-benar. Tadi syaratnya tadi melihara huruf, melihara baris, melihara tasdid, memelihara kalimat. Syaratnya apa? Rukunnya itu 4, rukun syahadat itu. Jadi sekali yang kita pelajari, salat itu ada syarat, ada rukun, haji ada syarat, ada rukun, puasa ada syarat, ada rukun, zakat juga macam itu, syahadat juga ada syarat, ada rukun. Rukun syahadat itu 4. Yang pertama mengisbatkan sifatnya Allah. Yang kedua mengisbatkan af'alnya Allah. Yang ketiga mengisbatkan zat Allah. Yang keempat mengisbatkan kebenaran Rasulullah. Itu rukun syahadat itu. Dek baca kita macam bodoh baik, mengisbatkan sifat, mengisbatkan af'al, mengisbatkan zat. Harus biajonya itu cukup setahun, 4 tahun paling kacang itu, kalau paham
duduk macam sadat 4 tahun macam itu nak diajar itu. Itu kalau sekali seminggu. Kalau tiap malam dia tahan juga ngaji itu. 4 tahun itu kalau calak itu, kalau apa namanya datang terus sekali seminggu itu. Bukan murah macam itu diajar itu. Menyebut dia murah. Asyhadu an la ilaha illallah. Itu juga kecul macam ini. Jadi dia kena syarat ada melihara baris, ada alif, ada shim. Shim itu titik 3, bukan sin, bukan sad. Shim titik 3. Asyhadu artinya itu menyaksikan. Nah, aku bersaksi Allah ilah tidak ada Tuhan illallah kecuali Allah. Di situ masuknya rukun tadi, mengisbatkan af'alnya, mengisbatkan sifatnya, mengisbatkan zatnya, dan mengisbatkan kebenaran Rasulullah. Kebenaran Rasulullah itu sifat Nabi itu 4 benarnya itu siddiq, amanah, tabligh, kita Nabi itu sifat Nabi. Maksudnya mengamalkannya, yang terakhir mengamalkannya itu, mengamalkan syahadat itu, mengamalkan syahadat itu turut Nabi. Ngece yang amanah, menyampaikan, apa lagi itu, cerdik, lagi bijaksana, itu Nabi. Itu yang kita pakai, yang kita turut. Sidik, amanah, tabligh, bitanah. Itu tentang yang rasulnya, yang nabinya sifatnya 20. Tahu apa sifat 20 itu? Dia jauh sifat 20. Afalnya apa? Afal, tauhid zat, tauhid sifat, tauhid afal, itu lain gajinya itu. Makanya kataku tadi dia cukup ngajinya itu paling dikit itu 4 tahun. Baca gitu. Itu mazhadat. Yang keduanya Islam itu salat. Tahu juga kita. Masa dia tahu salat, lan kita siang malam, petang pagi salat. Salat itu juga punya rukun, punya syarat. Lepas dua tahu kali kita apa syarat salat, apa rukun salat. Syarat rukun salat itu 13, berapa kali lah tahu kali. Rukun 13 itu bagi 4, namanya bagi 3, rukun qalbi, rukun qauli, rukun fi'ili. Ada rukun qauli, pekerjaan lidah, nang dibaca dalam salat. Di garis bawah itu nang dibaca. Rukun qauli namanya. Habis baru dibaca dalam salat itu, yang pertama takbiratul ihram. Takbiratul ihram itu ada syaratnya. Syarat takbiratul ihram itu sama dengan tadi, memelihara baris, memelihara huruf, memelihara kalimat. Dia baca pasti baik. Jadi takbiratul ihram itu ada syaratnya. Ba itu jangan ditambah dengan alif yang mati. Apa contohnya? Allahu Akbar panjang. Ha itu jangan ditambah dengan waw yang hidup. Allahu Akbar. Ha itu jangan ditambah dengan waw yang mati. Allahu Akbar. Jadi dia boleh bar panjang itu dia boleh. Wakbar dia juga boleh. Allahu Akbar dia boleh. Diputus juga dia boleh. Memelihara kalimat namanya Allah Akbar. Dia boleh itu. Harusnya nyambung. Allahu Akbar. Namanya itu huruf 8 namanya itu. Alif lam lam ha, alif kaf ba ra. Kalau kita ngaji dia boleh diputus. Allahu Akbar. Jangan ditambah dengan huruf-huruf yang lain. Cukup huruf itu baik. Itu salah satunya. Itu takbir yang dibaca rukun qauli tadi. Yang kedua Fatihah. Ada baris, ada kalimat, ada huruf. Seperti itu juga. Yang keempatnya apa yang dibaca dalam salat itu? Membaca tahiyat. Ini baca tahiyat. Jangan tahiyat. Ini enggak ada tasbihnya situ. At-tahiyatul.
hurufnya huruf ha, kecil, bukan at-tahiyat. At-tahiyatul. Gak ingat baik kan? Memanglah baca gitu. Cuma kadang-kadang dia ingat, terang baik. Kita lah tahu, tapi kita kalau dia ingat, mocos baik. Tapi lagi kalau tarawih kena baca, lagi keruan lagi. Tahu baca tadi tahiyat. Yang dibaca itu tadi namanya rukun qauli, baca tahiyat. Kemudian membaca salawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bukan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dibaca ni ya, kita kena Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jangan pasti ngebaik. Kecul namanya syarat, jadi kena syarat. Apa arti syarat? Ma yatawaqqafu ilaihi sihatul amar. Kalau dia kena syarat, payah baik. Kalau payah baik, berarti kita tu mau apa nak mana? Surau, oh payah. Jangan kamu boleh dosa boleh. Baca yang bigi-bigi, kan kita lah banyak baru kali biasa. Baca yang bigi-bigi. Yang mana awak baca? Yang terakhir rukun qauli itu salam. Jangan mentang-mentang salam kena awak Assalamualaikum warahmatullah. Kadang dia dibaca, mari baca col. Baca itu dia kena kalau dibaca. Itu dibaca. Namanya rukun qauli. Yang baca itu lidah. Baru itu ada rukun namanya rukun fi'li. Kerjaan kamu badan. Habis baru berdiri betul. Tegak lurus bahasa Allah. Berdiri betul itu juga ada syaratnya. Dia boleh bengkok kanan, dia boleh belok kiri, dia boleh mencondong ke depan. Lurus juga. Lalu itu rukun fi'li yang kena ruku. Ruku itu ada standarnya. Banyak ada kena ruku, bukan dia tahu, cuma dia pasing baik. Ruku itu dia boleh, dia ngomong kerapang, di kepala itu dia angkat dikit, tulang belakang itu datar. Jangan nyengok bawah kerapang, melukung tulang belakang itu, dia kena syarat. Ada tumak nina di dalamnya itu. Nah, jadi tumak nina itu dia termasuk rukun sembahyang, tapi termasuk dalam rukun syarat. Syarat rukun. Nah, itu tumak nina di dalam rukun itu ukurannya apa itu tumak nina? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. 3 kali. Itu ukuran tumanina. Sup. Tapi oleh kena tumanina nya kalau sup 3 kali itu. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi 3 kali. Itu baru nya kena tumanina. Nak mati laca kacang buli, nak mati lambat buli. Jangan sup baik, sup. Sami Allahu liman hamidah. Baca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi sampai 10 detik baca itu. Kena kita tu tumanina-nya. Tapi kalau sup sembilan dia kena itu tumanina. Dia kena sembilan itu. Dia kena syarat rukunnya itu. Sami Allah, kemudian ini tu itidal lagi berdiri sami Allahu liman hamidah. Ada ukurannya lagi kuat oleh Nabi dulu. Sami Allahu liman hamidah waktu bangun, waktu tegak baca Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Itu ukuran. Lalu baru di setel oleh Nabi itu dulu. Sami Allahu liman hamidah sampai itu ukuran tumanina-nya. Jangan ditambah, jangan boleh dikurang. Itu rukun fi'li. Yang ketiga, yang keempatnya apa lagi? Duduk antara dua sujud. Duduk antara dua sujud. Sujud itu juga ada tumanina di dalamnya itu. Apa ukurannya? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi 3 kali. Baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Tahu artinya dia terserah. Cik baca itu. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi 3 kali. Baru itu maka duduk antara dua sujud. Duduk
Antara dua sujud tu bacanya Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afani. Kita diajar tu berdoa. Tak usahlah lagi berdoa di waktu sujud. Itu cukuplah doanya. Waktu duduk antara dua sujud itu. Kau tengok di YouTube, kau nak doa terakhir. Matilah, orang lepas tegak lagi dia masih juga sujud. Cukuplah itu. Rabbighfirli, Tuhan kami kasihanilah kami. Ampunilah kami. Rabbighfirli itu warhamni, kasihanilah kami. Wajburni, cukupkan kami. Warfa'ni, tinggikan kami. Kalau kenal kan boleh cukup tu. Jadilah itu doanya dalam sembahyang. Janganlah lagi kita tambah doa sujud. Lengayan dia minta berseparuh tu. Nang belum tunang, kita tunang. Nang itu nak banyaklah pintai tadi. Jadi baca bayar nama dia tu. Janganlah tambah-tambah. Itu YouTube tu banyak kecu. Janganlah diturun itu. Dia nak melaku. Ini banyak umat dia banyak pula dia dapat pitis. Awaklah dia pergi keluar. Dia ngayat dalam sembahyang itu. Bel lagi tu. Rukun qauli, rukun fi'li. Rukun qalbi itu dua. Niat dengan tertib. Di waktu takbiratul ihram kita masang niat. Bukan niat di rumah. Kalau di rumah itu bukan niat namanya. Rencana aman-aman. Nah, niat itu qasdus sayyi muqtaranam bi fi'lihi. Mensengajakan sesuatu disertai dengan memperlakukannya, memperbuatnya. Itu niat. Allahu Akbar itu kita masang niat. Dia kan. Aku niat sembahyang Isya. Allahu Akbar. Ya jadi itu niat dalam sembahyang itu. Niat sembahyang itu pas antara alif dengan ra itu dapat meletak niat itu. Lepas itu Allahu Akbar maka niat ini itu. Sekalinya niat itu di dalam hati. Di waktu kecuali niat puasa. Niat puasa malam kan kita berniat, siangnya kita puasa. Apa lagi? Istinja, niat istinja di waktu istinja. Jadi kita buang air sudah sebelum buang air kita lah berniat. Atau lah baru disuci lah baru dibasuh, lah keluar baru berniat. Waktu berniatnya di waktu istinja sengaja aku membasuh kencing atau berak perdu guna Allah. Dibaca niat itu teman dalam hati, jangan dia berniat. Kalau dia dibaca, dia jadi gitu, dia sah, dia bersih, dia suci. Kalau dia berniat, kita buang air kecil, masuk dia berniat, dia suci gitu. Innamal a'malu binniyat. Kata Nabi itu, segala lalu harus dengan niat. Masuk baik dia ada niat dalam hati, dia sah kita itu. Masih kan kotor pula. Kita pakai sembahyang, masih juga dia sah sembahyang kita. Dibaca niatnya itu teman dalam hati. Niat itu dia ada dulu ataupun di dalam hati kali. Nak bahasa Arab boleh, nak bahasa Awak boleh, nak bahasa apa boleh. Asal ada niatnya. Sengaja aku masuk mek boleh. Sengaja aku masuk birik boleh. Tapi di dalam hati macanya. Jangan membaca dengan mulut. Karena niat itu dalam hati. Nang Allah usalli itu bukan niat usalli itu. Lapasnya. Aku ni mengingatkan kita sembahyang nang kita sedang melakukan sembahyang itu ni usalli itu. Bukan niat. Dia pakai usalli sah sembahyang kita asal niat. Allahu Akbar baik dalam hati kita mengaji aku sembahyang subuh sah. Cuma baik usalli pada suci tapi dalam hati dia berniat dia sah sembahyang. Yang namanya niat dalam hati. Maka aku apa yang namanya niat itu dalam hati kali. Cuma kecuali niat puasa itu dibaca siang. Soalnya puasa itu jam waktu sudah terbit fajar sampai dengan terbenam matahari. Mana nak macin? Ini macinnya malam. Haji niatnya di waktu ihram. Macin di tempat kita miqat. Kalau haji zakat di waktu meluar zakat. Macin niatnya.
Dia baca kita niat tahun depan, zakat tahun depan mereka kita macam niat, dia boleh dia baca. Macam niat tu waktu kita kalau punya zakat. Pas, namanya kasdus sayyid mutarana mimili. Mensengajakan langsung diperbuat. Itu namanya niat. Kalau pagi itu berencana angan-angan. Kalau rencana angan-angan kalau boleh itu pakai kalau sampai. Kalau teringat, kalau dia sesuai halamannya. Kalau niat ini halaman ada pas. Jalan. Jadi halamannya kita langsung melaksanakannya. Aku kira sebagai pengingat-ingat, kataku tadi dia pokok tadi kalau salah tolong dibetul ke baik. Sebenarnya masih banyak cerita. Nah, itu budai akhir siang ceramah agak paling tahan kita tunggu 10 menit. Kalau lewat pada itu kiran kita alang kelama ada balik. Rukun sujud itu ada. Sekali yang rukun 13 itu ada syaratnya. Jak mulai niat sampai dengan tahiyat itu ada syaratnya. Syarat niat, syarat sujud sampai ada tumanina di dalamnya itu. Ukurannya sampai subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Tangan, itu kan banyak. Kata Nabi jangan cari kuyuh nak tidur. Oh, kawan begitu. Nabi ngecek itu, sujud anggota yang 7. Nah, syaratnya itu. Apa baru anggota yang 7? Banyak dia tahu tu. Anggota yang 7 itu kening bahasa awaknya, dahi. Harus kening tempat sujud itu. Dengan ujung hidung. Nefek ke tempat sujud itu kening. Baru itu telapak tangan, dua telapak tangan itu. Tak boleh dihalang. Kecuali lutut, kena nutup aurat. Yang menghalang lutut ke tempat sujud itu aurat. Kalau boleh aurat terbuka, lutut seharusnya harus kena boleh. Kalau kita terbuka, aurat terbuka, batal salat kita. Dua ujung kaki kanan, kaki kidau itu anggota yang 7. Harus tahu. Mungkin baca, cuma kalau dia ingat kata tadi, kalau tahu balik, cuma dia ingat. Sujud, salam, itu cukup. Itu ada kali syaratnya. Aku kira itu baik sebagai pengingat. Mungkin ada salahnya. Aku kepada Allah mohon ampun. Pada jemaah sekalian, kalau memang ini atau salah atau keliru, tolong ingat-ingat. Kita kan cek tadi di awal ini kita saling ingat. Bukan ngajukan. Jadi salah itu. Boleh jadi. Lagi kita saling ingat, lagi capek dia ingat. Capek lagi dia pernah saling ingat. Aku kira itu baik. Lebih kurang mohon maaf. Bila itu